Urani pillugu taasititsioqassanersoq partiit aperineqarmata Demokraatit taasititsinissamut kukkusumik akuersaariasaarput. Vi kan se, at 75 % af befolkningen gerne vil have en folkeafstemning. Aqaguinnaraalu ajuusaarneqalerpoq. Det beklager jeg rigtig, rigtig meget. Ajuusaarsuarpunga. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatta karsia amiartooruteqalersimanersoq ernummatigineqarpoq. Nunatta aningaasatigut qanoq inissisimaneranik aningaasaqarnermut naalakkersuisuugallartup nassuiaanissaa piumasarineqalerpoq. Nunatsinni innuttaasut tallimanngorpat qinersissapput. Tamannali pitinnagu nunatta aningaasatigut inissisimanera paasisariaqaraat Sulisitsisut isumaqarput. Vi kender ikke tallet, men forlydenderne har været, at det kunne være op imod 300 millioner kroner. Aningaasat qasserpiaat pineqarnersut ilisimanngilarput. Tusarfiilli naapertorlugit 300 millioner koruunit tikillugit matumani pineqarput. Tamannali naluarput. Ilumoornersorlu ernumalersitsivut. Taama ilumut amerlatigissappata nunatta karsiata inissisimanerata ingerlanerani allarujussuarmut saatsinneqarsimassaaq, tamannalu tamatsinnit ilisimaarineqartariaqaraluarluni. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortaagallartoq Naaja Nathanielsen aamma ernumavoq. Hvad ser vi frem til? Taamaammat suna naatsorsuutigisinnaavarput? Aningaasatigut ajutuuikkumanngikkutta akileraarutip 4 procentimik qaffaajuneqarnissaa pisariaqassava imaluunniit qanoq, tassa nalorninartorujussuarmik inissisimalersippaatsigut. Namminersorlutik Oqartussani aningaasaliissutit assigiinngitsut killiffiannik taamaalillunilu qaangiisoqarsimanersoq imaluunniit aningaasaliissutit eqqorlugit atuisoqarsimanersoq paaserusunneqarpoq. Qinersisoqareerpammi nunatta aningaasatigut inissisimaffissaa aamma paaserusunneqarpoq. Det har jo rigtig meget at sige i forhold til Qinersisoqareerpat tassa decembarimi 2014-imi pissutsit piviusut aallaavigalugit ingerlasoqartariaqassaaq, tassami aningaasarsiorneq ingerlalluassappat siunissarissaassaguttalu suut akissaqartinnerigut suullu pisariaqartinneqassanersut eqqarsaatigilluarneqartariaqassammata. Sulisitsisullu naalakkersuisuugallartumut Vittus Qujaukitsimut qinersisoqanngilaat taakku kaammattuuteqarfigaat. Det eneste, vi beder om, det er sådan set, at Tusakkat sorliit ilumoornersut naalakkersuisuugallartut aningaasaqarnermullu naalakkersuisuugallartup nassuiaateqarfigissagai piumasaraarput. Tassami nunatta karsiata ingerlanera qanoq innersoq qinersisartunut nassuiaatigineqarnissaa pisariaqarsorigatsigu. Aningaasaqarnermut naalakkersuisuugallartoq Vittus Qujaukitsoq tamassa. Qujan. Tassa ilanngutassiaq tusarparput paaserusuisoqarusuttoq. Nunatta aningaasatigut amigartooruteqarnera uppernarsarsinnaaviuk? Uani siullermik GA-mut taavalu inuiaqatigiinnut erseqqissumik nassuiaatigineqartariaqarpoq. Nunatta karsiani aningaasat missingersuutit naapertorlugit ingerlammata. Imatut paasisariaqarpoq ingerlatsinermut tapiissutinullu aningaasartuutit aningaasartuutikiffiunerupput naatsorsuutigisamiit. Amigartooruteqarnissamik. Taavalu ukua inatsisinik toqqammaveqartumik missingersuutit naapertorlugit ingerlapput. Uani nunatta karsiata aningaasatigut angusassaanut nikingasoorutaasut isertitanut tunngasuupput. Aammalu taakku sukumiinerusumik tassa Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaanut aqagu nassuiaatigineqartussaapput. Tassa saqqummiussassammi ilaatigut amigartoorutissat ilaatigut imigassanut, akitsuutinut allanullu tunngasuupput. Kisianni uppernarsarsinnaaviuk qanoq aningaasaqarnerput ilungersunartumik inissisimavaa? Uani isigisariaqarpoq ukioq manna suliffissaaleqineq akiorniarlugu aningaasaliissutinik immikkut annertungaatsiartumik nunatta karsia aningaasartuuteqarnikuuvoq. Taavalu avaleraasartuut naatsorsuutigisamiit annikinnerusumik isertitaqarfiunikuullutik. Taassuma saniatigut imigassanut taavalu tupamut akileraarutitigullu isertitakinnerunissarput allatigullu isertitassaagaluarnik kingusinnerusukkut aatsaat isertitaqarnissaq pissutigalugu 2015-imi nikingasussanngorpusi, kisianni Vittu, aningaasaqarneq qanoq ilungersunartigiva massakkut? Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnerat aallarniutigalugu aningaasaqarnitta ukioq manna ilungersunartumiinnissaa siulittuutiginikuuarput, taannalu peqqutigalugu tassa aqagu aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamut taanna pillugu ilisimatitsisussaavugut. Qujanaq takkukkavit. Qujanarlu. Michael Bentzerup sulerismannit pillugit salloqittaasimanera Tele-Postimiit maanna kinguneqartinneqartussanngorpoq. Tele-Postip pisortarisimasaata atorfinitsinneqarneranik isumaqatigiissutaasoq suliffeqarfiup siulersuisuisa atorunnaartinnerata kingunerisaanik akissarsiassaralui unitsinneqarput. Michael Bentzerup sulerisimanini pillugit ilinniakkamilu amigaateqarneri bloggimini qanittukkut saqqummiutereeraalu taama kinguneqartitsisoqarpoq. Pineqartorli pisoq pillugu massakkorpiaq oqaaseqarusunngilaq, eqqartuussivilersuisoqarnissaami pisinnaalluarpoq. Michael Bentzer atorfimminit septembarip qulingani soraarniuteqarpoq. Qinersisartunik sapaammi ippassaq ataatsimiisitsisoqaleruttormat uranni pillugu taasisitsinissamut aappimik naaggamilluunniit partiit aperineqarmata Demokraatit isummaminnik mumisitsigaluarput. Uranni pillugu apeqqut inuiaqatigiinni avissaartuussutaavoq. Vi tager en hurtig ja-nej på folkeafstemningen, så kan vi... Qinersisartullu sapaammi ataatsimiisitsineranni uranni pillugu apeqqutigineqarmat. Ja eller nej? Demokraatit isummaminnik mumisitserujussuarput. Vi kan se, at 75% af befolkningen gerne vil have en folkeafstemning, og derfor så er vi nødt til at sige ja til, at vi støtter det. Innuttaasut 75 procentiisa taasisitserusupput, taamaattumik tamanna uagut aamma tapersersortariaqassavarput. Fordi hvis vi ikke skaber bedre rammer for erhvervslivet, Demokraatillu siulittaasuat pinasuartumik naqqiiniapallappoq. Naamik, mumeriasaanngilanga. Jeg synes, vi skal være realistiske. Qineqqusaaleruttorfimmimi kissassimaartoqarsimagunarpoq. Immaqa kissassimaarnerup piani aamma kukkusumik oqartoqartoq taanna ajuusaarnarpoq. Og det, der skete i går, var simpelthen at blive fanget på det forkerte ben. Oqaatigerusunngisannik ippassaq oqaaseqartoorpunga. Vi kan se, at 75% af befolkningen gerne vil have en folkeafstemning. Aqaguinnaraalu ajuusaarneqalerpoq. Det beklager jeg rigtig, rigtig meget. Ajuusaarsuarpunga. Aamma partiip siulittaasua. Kukkujuvittuunngilagut taamaammat naqqipparput, utoqqatsissutigaarput kukkunerpagut. Qanoq iliuuseqarniarpisi uku? Qinersisartunik ataatsimiisitsinermi uranni pillugu kukkuluttorneq naqqinniarlugu Demokraatit erseqqissaapput. Naagga, taasisitsinissaq kissaatiginngilarput, misissuinissaq kisianni kissaatigaarput. Kim Kielsen aamma Sara Olsvig GU-p aulaani toqqaannartumik tassuugu arfineq-pingasut qeqqanut akioruisinneqartussaapput. Suleqaterput Stine Skifte unnuk manna aqutsisuusussaq piareeqqavoq. Stine, unnuk manna susoqassua? Tassa unnuk manna partiit, nunatsinni partiit anginersanngorsimasut marluk siulittaasui akileriissillugit apeqarissaarfigineqassapput, tassa Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Sara Olsvig aammalu Siumukkut siulittaasuat Kim Kielsen, tassa taakkua akileriillugit isumasiorneqassapput assigiinngitsunik. Unnuk manna pissanganartorujussuussaassooq tassa partiit siuttui annerit akiorisinneqartussaammata. Sumik qilanaartuumik taasaqarsinnaavit? Qilanaartuut taasinnaasutut taasaqassaguma neriuutigaarput tassa nunatsinni avissaartuunneq politikerit akornanni, politikerit innuttaasullu akornanni, aammalu innuttaasut kisimik akornanni avissaartuunneq taanna millineqassasoq, taakkua partiit angisuut marluk, taakkua imminnut qanillattortissinnaanissaat anguniarsarissagaluarparput. Tassa unnuk manna takuneqarsinnaassooq qanoq imminnut naaperiarsinnaatiginersut. Tassa apersoqattaassavagut sooq taamatut avissaartuunneq alliartuinnarsimatiginersoq aamma qanorlu iliorlutik taanna avissaartuuneq millisinniarsinnaaneraat. Stine Skifte, qujanarujussuaq, toqqaannartumik taamatut paasissutissiigavit. Tassa qilanaartuutigalugu oqaatigisinnaavarput. Akioriisitsineq arfineq-pingasut qeqqanut kalaallisut aallartissammat qallunaat tuua nalunaaqutaq qulingiluaqeqqa aallartissalluni. Timmiaq una, tassa tuninniittoq, Qaqortumi ullumi pisarineqartoq appaanerpa ukaleriaq. Timmiaq qaqutigoortoq ukaleriaanersoq, tassa albinuunersoq paasiniassavarput. Timmiaq una Qaqortumi piniartut ilaata ullaaq appanniartilluni pisaava takunnittut amerlaqisut sunaanersoq eqqoriarsinnaanngilaat. Aatsaat siullerpaamik taqqamani takuara. Siullerpaamik. Amerlaqisut appaasoraat ukaleriaq, tassa appa albiinoq. Siaapattusaaqar. Ilaasali taamaatuusorinngilaat. Tassa appamigaanniit allaanerussuteqarpoq. Anguaatai sului isaalu albiinusunik isaa aappaluttuussagaluarpoq. Timmiamik aatsaat taamaattumik takugaluarluni sunaanersoq eqqoriarsinnaanerarpaa. Uagut imaappugut imagissuit timmiat arlaarsimassagaat anguffiseqarmat. Timmiaq qaqutigoortoq assilisaqattaariarlugu sunaanersoq Pinngortitalerfimmut timmissat pillugit ilisimasallit ilaannut paasiniarparput. Det er en lomvi, ja, og den har jo sådan en genetisk Aap, appaavoq, timaatali sananeqaataa pissusissamisut ineriartorsimanngilaq. Timmissat taamakittut leucistiskimik taaguuteqartinneqarput. Taamaappoq. Timmissalli taama ittut qaqutigoortuummata ukaleriaasorineqartarput. Ofte så tror man, det er en albino, fordi de tit er næsten helt hvide, ikke? Timmissat taamaattut qalipaataat qaqortuinnangajaasarmata ukaleriaasorineqartarput. Isaalli aappaluttuunngimmata ukaleriaanngitsoq takuneqarsinnaavoq. Timmissat taama ittut sananeqaataat pissutaalluni meqqui appatut nalinginnaasutut qalipaateqalersinnaasimanngillat. Timmissallu taama ittut qaqutigorujussuaq naammattuugassaasarsimapput. Ja, den er meget sjælden. Qaqutigoortorujussuupput. Maani Pinngortitaleriffimmi ataasiarluniugunarpoq taamaattumik takunikuuvunga. Timmissat allat soorlu naajat akuttusoorujussuarmik aamma naammattuugassaasarput. Så den er meget sjælden. Apparlu qaqutigoortumik qalipaatilik alutorsaatigineqarpoq. Tupusuutigaara immaqa amerlanerusunngorlugu eqimattataksuuk immaqa sunarpiaq paasinarsissagaluarpoq. Aajasisiukippallaarpaama. Piniartut aperisagut tamarmik timmissamik taama ittumik aatsaat takuneqarput. Qaqortumiinnassaagut. Meeqqanut utoqqarnullu atisanik pisariaqartitsisunut Qaqortumi arfininngormat katersuiniarneq soqutigineqaqaaq. Atisarpassuit aggiunneqarput amerlaqisullu akeqanngitsunik atisartaartorlutik. Atisat oqorsaataannaanngillat atisammi igiinnarneqartussaagaluartut taamaalillutik inuttassamannut apuunneqarput. Katersuiniarneq iluatsilluaqimmat katersuiniartoqaqqilernissaa sulissutigineqartup neriuutigaa. Kiisami sinnattorisarnikuusara piviusunngorpoq. Eqquuppoq. Neriuppunga ataavartumik atussasoq. Ileqqunngussasoq ukiuunerani. Qujammasuutigineqarpoq malunnaqaaq. Qujasorujussuullutik anisarput. Isiginnaartartut ataannavissumik quilertaammeqataapput isiginnaariallu amerlanerpaartaat unnuap taarnerpaaffiani arfinilinnik ullorialerpaat. Novembarip ulluisa 21-iat unnukkut silataarsereerpoq. Immikkullu qaaqqusat filmip unnuap taarnerpaaffiani takuteqqaarneqarnissaannut isiginnaassallugu pissanganertik assiliisunut isertuulluinnarpasippaat. Inuillu 500-nik ikinnerunngitsut filmip qiiaamisaarnartuliap takuteqqaarneqarnissaanut qaaqqusaareeramik filmi isiginnaassallugu Katuap inersuaani issiavinnut Maavaartunut eqqissillutik ingitsitaaginnakaseqaat. Nuanneqaaq, pissanganaq, kiaguttuinnaavunga massakkut. Tassa nuannersupilussuaq aamma tupaqattaarpunga, quilertaammeqattaarlungalu, kakikkaaluttaqattaarpunga aamma isikkakka. Nuanneqeersinaqaaq. Filmi aallartiinnavissoq isiginnaartut nilliasaqattaaginnavipput. Sunaliuna filmimi nuannersumik ersigineqartoq? Ikkusissorsuaq ersinaqaaq. Pissanganartorujussuuvoq, tassa isiginnaasaqaasut. Qanoq killorneri taavalu nipilersuutit atorneri, nipaalleriataartarneri, quilertaaminartorujussuarmik katitersimagamikkit. Soorlu ilimaginngisannik takkuteriataartarami tupannaruloorluni. Qiiaammernarluni assut. Filmi qiiaammisaarnartuliaq isiginnaariat amerlanerpaartaasa pitsaanerpaamik karakterilerpaat. Tassa tallimat arfinillit missaani. Tassa arfinillit. Arfinillit. Filmimillu suliarinnillunilu aaqqissuisuusoq isiginnaarianik qiiaammisitaaqattaaqaaq. Nilliaqaat assut, nilliaagama uanga qiiaamikuloortarama qiiaammeqattaaqqaakka massakkut. Kakkaak. Uagullu nutaarsiassaatigut taakkuupput, tassuugu silamik ilimasaarut saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.